Pak Ustaz, alhamdulillah. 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 Iya. Iko mana makkero sappo. Wih, magai. Cedde ka terri-terri gara-gara lagu ini. Anda salah. Makanya. Alhamdulillah. Sini de ulari sappo. Nulle masih untuk kanjak naro sappo. Iya, lalo wenni rolo. Wettunna Ramalang. Hah? Terri-terri Pu Imam mangkalinga ka mappattarawe. Nasaba mappammula rakaat pertama lettu terakhir na mappaterri-terri ka mangkalinga. Karena ka makanja ka batiku mallagu guru nasaba de gaga tuju bacamu. Onro ripakna ro. Iya. Subhanallah. Pak, syukur na tu mita ko silessureng. Maingat no. Alhamdulillah. Padeni pelle maneng sijimmu, ah. Alhamdulillah. Iya. Wasyukurillah. Apa ya, Ci? Alhamdulillah, maingat tona. Aya. Pak, pura matokka tu mappesantre. Wih, pesantre kila tellung esso. Wih, tellung esso to mak maingat. Wih. Pura le ro, yang kutemu liki. Ah, tama si doa jonco. Wih. Iko, Ci, makanya masuk tingkat jadi masalah. Itu dari hati ke hati. Iya. Nantinya Allah juga akan mengambil hati kita, akan juga kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itu resiko kita sebagai umat Islam. Apalagi masih kita hidup, masih diberi hama, masih diberi kita kesehatan. Apa ayatnya? Kama sabaqahu li hala ikhwan. Artinya masih ada waktu untuk sadarkan diri. Anu, dalam anu bahasa Arab nako pajani ko melo mopi mabbene janda. Fanata kanal hatta. Suju. Bisa artinya. Aga bahasa Arab nako meki mabbene janda. Fanala kana ala hatta. Bettuanna? Melo itettong. Aga to sipale bahasa nako tomatoa maggincu tanga benni. Mahlada. Hah? Mahlada. Aga ro. Mammula ujangan ni. Oke, Bung Said. Oke. Saya bisa berikan sedikit. Ya, kasih sedikit. Kebetulan saya ini alhamdulillah tadi siang nggak sempat untuk membawakan nasihat-nasihat untuk keluarga. Iya. Karena begitu pesawat saya agak lambat. Lambat dikit ya. Boleh perkenalkan saya. Oke, para hadirin yang kami cintai, malam ini kita akan mendengarkan tausiah dari salah satu ustaz, yakni Ustaz Jeffrey Al-Buaja. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ibu-ibu yang telah menjawab salam saya, saya doakan masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga ibu-ibu yang tidak menjawab salam saya, saya juga doakan mudah-mudahan suami Anda kawin lagi. Mau, Bu? Pasti nggak mau, kan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya kehadiran kami pada malam ini, kami hadir untuk Anda, untuk memberikan sedikit, tentunya di acara nasihat pernikahan, walaupun pengantinnya tidak ada, tapi kita akan membagi-bagi pengalaman untuk keluarga. Jangan lama-lama, Ustaz, masa gak kita batasi ya. Iya, insya Allah. Betul. Yang namanya pernikahan, pasti kita sudah mencobanya, iyaro pura botting. Iyaro de'pa na pura botting berarti fala sal'alamanya. De'pa na pura manyameng. Hadirin yang bicara macam. Hadirin yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyanatu sappo silessureng iya ko tu pura na botting, ipakanjari ni addonangenna perasaan yang namanya kehidupan di dalam rumah tangga. Kenapa saya katakan demikian? Banyak yang terjadi sekarang ini karena sekarang ini adalah dunia semakin modern. Aga wakkada modern, itani, mita mata, natiro ati. Karena kenapa? Nasaba engkai tella mabbeca. Aga tella mabbeca? Mabbene cadangan. Iya, engka toi tella mammemo, mabbene monri. Jadi hati-hati lalo ki lapong makkunrai. Apa mega to tu ita makkunrai, ya ko loi botting luar biasa kemewahan yang dipakai. Dipakai di baju-baju solie, dipakai pada-pada solie, waju-waju solie. Sekalinna matu melo sideppe lakkainna, nala iyaro dasterna derang kada sessa siminggu. Itu kejadian banyak sekali yang terjadi, saudara sekalian. Apalagi sekarang teknologi semakin canggih, banyak sekali terjadi yang luar biasa. Di pernikahan, yang perpisahan sekarang di Menteri Agama luar biasa. Aga passarangi makkukkue karena banyaknya pengaruh-pengaruh HP. Jadi hati-hati lalo ki pakanjari perasaan. Kenapa saya katakan demikian? Nah, iyana tu Puang Haji silessureng tomatoa malebbiku, ya ko meki mattaro passenga okko idi makkunraie sibawa uranewe, ipakanjari perasaanna idi makkunraie. Contoh, ya ko meki manre uranewe, itu anai makanja-kanja, itu dangi onrongi. Ya buarengi makanja-kanja, tapi sekarang sudah hilang yang seperti itu. Kenapa? Karena pengaruh dunia luar biasa. De'na pada tu rioloe, orang dulu-dulu kalau kawin, Ayo, Ustaz, madekka gaki, Ustaz, ini. Terima kasih. Ya, apa tu nasi soto, sumpahku apa iko, mas, sumpahku aja. Oke. Amit-amit lagi tak macaran, alhamdulillah, tinung, Ustaz. Oke. Hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Nyamang-nyamang seddi perasaku kalau jeppu sih. Ping. Teman nyamang-nyamang tu perasaku sudah surah kepura kasih jeppu. Anak kemana dia timo pada bak dora. Hadirin yang berbahagia, tak ada apa, tak ada apa. Lalu dia apa macam itu, tak apa. Hadirin yang Inoki, Ustaz, inoki. Terima kasih. Jangan jolo ino ini ko madekka. Hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, asabang kata silessurengnge, nalengawai jadi nasuro nak ro kasi paja-paja nak Pak Ustaz. Masa Ustaz, ko madekka ya, pas aja, weh. Kami gare tapamu, kita ko gare no. Jaji, yasengnge abbeneang allakkaiyang memang engka tantanganna. Jamaah, ye, oh jamaah, ye. Magi na macca karakka bene nasaba eppa bene upasibola-bola de gaga mallaga. Iye. Beneku, benena matokku, benena ipakku, siba benena sadalekku. De nallaga pak masiji maneng moi. Jago tokko di. Hah? Jago. Jama jadi aman jadi paccarama. Ah? Pada komando. Mage. Mage perka biasa maccarama de wajah. Hah? Mage. Jaji tu garang kan jaji Pu Imang. Kan iya, jaji tu Pu Imang. Asal lenya, ya lenya to itu pokate. Kira lama. Lari. Battoja seddi Pu Imang ona wettunna alena mabbacana tu magaribi. Mabbaca apa? Panguppu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wah, mantap kepala mengaji. Alhamdulillah. Iyaro onro jagoku mangaji sakko. Maderri wettukku mangaji ko mai. Maderri kaja tak 30 lette lalenna sesso. Bayangkan, onro cakku, apa ko de palette ka iya lette onro. Maderri kana nara maderri kana tu guru mangaji ko yawa lagi. Iya to je ko suro ka mangija sakko. Wah, kana moro sigile ka iya tu mangija le. Apa ya biasa? De paja nalakku siddi jus. Lette sika lo jus siddi. Mana? Indo ko mata pangaji. Wih, ini bahasa iya. Itu sapo biasa ko idi to riolo ka mangija mi riolo. Ya pada nana makuku. Itu kanjana seddi ko mangija. Ya rasina raka perlu ya marata ya rasina Jakarta. Apa ibaca sih? Ya rasina oh, perlu ya wana i, ya rasina isi dan timu. Oke, demikianlah tadi pesan-pesan dari Pak Ustadz. Terima kasih, Ustadz. Alif rasina ata perlu ya wana ya rasina kalabulan ya sana bana monyong. Kurang. Iko kare mangaji semua. Hanya nih, awang ngaji masih kakek Pu Imang. Oke, Aji. Oke, lebih dulu di bawah. Oke. Kita ambil dulu album dari saudara kita ya. Iya. Bung Gores. Albumnya Nana Madu bersama dengan Yasmin. Kamu sih Nana Madu. Oke, isi. Pokoknya mau diambil. Iya, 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 iya. Nama mana mau? Pak, purani jauh, purani jauh, poda yolo ibu ya kan. Apa nang ada, saya kasih ikut undang kalau ke Mama Lawa, kada, yuk ini mah pengacara aja na tahu aja kak, pas solo ini bagi dua. Cocok ni, alena mali sana iko mali ampelona. Nappa noki ni kono kada, Anda belum beruntung, ulangi lagi. Derma, Cok. Aduh, aduh. Boleh, boleh, boleh. Baru saja lihat kau seperti orang Madura tadi. Boleh petok. Boleh. Kale-kale kene molo sekak kate-kate. Kada galang betul. Anjak pajisi nalasai segala-gala bawang. Mas Andri. Oke, satu dari album. Pokoknya, kalau bahasa dangdut itu luar biasa kalau lagu-lagu dangdut. Apa? Tak sing demi nggak kebelono yo. Raka gembulu tak sakit pi bapak tak kumbung pak sakit pi gelulu lengan. Lah ngomong apa aku ora ngerti to. Tak isi, tak isi. Apa iku tak isi? Eh, tak isi nak kabolo moto. Neng kono, neng kene, neng kono. Nah, itu kenapa hak ngaji kan tahu isi siro ni nada layak masalah. Kenapa lah ada ngaji? Ampe tu napa apa makan renyoknya? Tinggal kaya jadi ngaji nasi koloter gitu ya, dia aja rasi. Sebab orang biasa main Mekah. Wih, kita lu ada ngaji, akadu akamaliwa si sede ulat tu. Hah? Ah. Wah, aja mau cerita bau ngangang lasai itu kan. Pole umrah. Napi mappesawat lettu ni sinna yolo. Terima kasih. I Chelsea na jama-jama kan. Magi Chelsea. Ya tu pole matongka makkaci demi tu apa pau. Iya. Ada. Hah? Dek, apa ko pemerintah cilik. Cilik. Engka gaji paling asik. Cilik ko lalo pemerintah ki makkamada ki bang. Lalu tinggal ko paling. Udah lalu jumpa na. Tiga mula. Lalu pada camat. Itu hebatnya. Saya itu kesan dan pengalaman saya waktu umrah kemarin. Engka tonga tu sappo yaseng makkada, ya ko idi kepala rombongan, idi metto nahadapi arai. Wah, Ampi, oh. Saya itu masih di bandara Jakarta menuju ke Jeddah. Nah, memakan waktu itu naik pesawat itu hampir 9 jam lebih. Wah, iya, iya, nah, iya. Tentu direken aja kaiye. Angka nyarai poleki. Iya. Supir oto. Wah, makanya yang kota macam kok gaji mabesar sih, karena kata nak bawa no. Wah, maju ni rora lo, kue, nambah kabasar. Agar kena pedaku. Angka di rora. Kamal siapa, kamal siapa, ada. Pak Baleang. Ya, agak kurang. Maka di kasana, kamal salah halata. Ya. Artinya kada selalu balattu. Lamba ni bahasa, artinya aku takut. Jawab ni kada. Oh, ni. Ya. Jawab. Kama maqul ini syaba alina salahata. Artinya kada kasih lalu khusus aja tepai. Natanai ke situ, natanai ke si. Ada semua pada. Natanai ke si, natanai ke si, komik menri ya soto. Iya. Nambah ke si. Kama mana halul sama hadala mahala. Artinya, makkeda ko ka mangoto atau mekko malalang. Iya. Ujawab si. Mahalalan. Iya. Ujawab si, ujawab si. Lo wabe kan bahasa Arab. Mahalalan. Jolo, satu bebembul. Ya, apa sih? Nambah kan, nambah kasih bahasa Arab. Terpaksa wambah tuh. Kawadene ana mahalal. Artinya kawadene makkalolo na kasi. Ipallepe tu ko bahasa Arab. Si cocok ladde ko bahasa Arab. Ihale, coba, ihale. Makkeje. Iya tu ko mangejang ni tauwe, iya, iya, dasarna tu. Iya. Iya, biasa guru ko dinapa ngejang Arab, Kak. Iya. Napa ngejang Ogi, Kak. Fa ketemu la, iya, ketemu ko, ketemu kof. Iya. Jadi, fa la tambah fa, fala faqalu. Jadi, kue baca lagi, fala faqalu kunan nasui. Fala faqalu kunan nasui. Fa, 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 ketemu ko, ko, fala. Fala. Fala faqalu kunan nasui. Makiro. Oh. Asal kamu apa, Ji? Hah? Ihalifa. Haliman naqo, ini latihan mengejangi. Haliman naqo wa nazaru. Aga iya? Iya, Halimah nakollo panasaronyo. Pada moi reke nako mai. Isi si. Baik, kita kembali dulu dengarkan lagu bersama siapa? Lia. Aci aja maka kau aci ya. Roca lompo iye. Kasih baru. Baru sih. Saya. Sikandang apa malawi? Siddi cau cantik, siddi mata panyarang. Denre penjuru pada kada pakenena je Pak Desa na dewa pura. Dewa pura iye de. Ni sikandang wi di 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 di. Anakna tau, hei, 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 hei. Nasai naturungi barakka, alena naturungi cilakang. Tadi pakai anak kecil. Aja pakai bolong. Si lampu-lampu coba, coba ya. Suku je itu paling lah de lampe na. Mingkem. Wih. Hah? Ajam. Sese. 一比四，我的啥信息？ 哎，那么然后头一还是什么样啊？ Hello 来了。 哦呀。 我好的。 我好的，我好的。 真好的车。 哎呀妈。 你不找我来。 我等一下就是了。 你找我来就是了。 我来找了，我来找了。 走了，走了。 Meloki na jarang timumu, ala.好的。 Kata je pele anrinna Lesti. Ala, senang sila nak sapa ko Jakarta, sapa ko je pele ko Rudi. Sana mengka. Ah, macam nama bahasa Ogi. Apa mirip na sandalana Doralex. Cokka pagawi tak mak masuk ranting. Sai. Ya. Sapa-sapa ni poi makan itu sedap itu pokat. Aja lah tu ni poi makan tak poi saja tu dia ngalok bacaku. Allah Akbar. Bun Said Leo. Anak berdoa aja naruntu Ibu Ima. Hah? Engka peristiwa. Ada, ada, ada. Ero kasi tauwe mate lakkainna. Naitu ko mate lakkai, agi-agi napoji wettunna tu ero tu baca. Iya, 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 iya. Iya, mate kasi lakkainna wenni Juma loli Ibu Ima. Iya. Loki bacangi anu napoji almarhum. Iya. Loni naseddi aga nasattamani kamarae. Kere aga napoji naseng iye. Makkeda jari nasetta bacani. Iyaro kasi cuma nabacani apa parellu. Pas pura nabaca mette kasi ero makkeda nasetta mase-mase ini. Aga, aga mase-mase. Iyaro kasi napoji lakkainna. Aga. Pada toje ko makurappa apa namupoji mato. Namani ini kita lah ya aku aku lu. Sisenna pura namase-mase makkeda Pu Imang. Iya. Itu namarigaga wenni-wenni baca. Alhamdulillah. Tenro kampung, iro tenro kampung. Oh, mabela, mabela. Iya, ko macawe sappo iya, kalau mancaji imang. Ini anak itu imam masjid, imam murah. Allahu Akbar. Sibawa ero informasi ko bapak-bapak sibawa ibu-ibu. De sementara waktu itu pero, tapi perlu tu tapare, tengkalinga makkeda. Iya, ko makkibua, ko makkibua ki anak, aja lalo takkibua anak, ko de pernah matinro anakta. Ya. Sebab engka anak pura, engka pura menanokoi indokna. Nasengi ko majasi pak paga. Anak katanga benni mujambangi wettenna ambo-ambona. Iya. Ko ambo majasi pak ko mana katanga benni mujambangi wettenna indokku. Nasa magi mitena nasa. Ita manulisu tena. Nah, ya, aganna manulisu, aganna tena. Ini banyak duit naro. Dapat nasi jambang. Jadi aja lalu pak aja. Kita na cerita sapu ini. Masuk dikit, aku nggak ada sana. Ya lalu ya sapu biasa. Masih kasih cerita. Cerita moi, tapi lama bojo. Cek. Akkatong tu pale biasa nakon na cedde metto paulu. Tappa sola. Ya nana pede panang cedde tau me di paulu. Iko mato tu suruh kok poloang. Allah dengan Rahul Khan. Wah. Nabi cikanang ina seunda siko matu ulang tahun nah. Kada kayak kasiaga tatang siangka 17. Allahu Akbar. Bung Said. Iya. Nabesi anritta makkelong, luar biasa. Walaupun fisiknya kan yang seperti ini, tapi luar biasa. Itu bukan kekurangan, tapi dia diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko sappo, de' mubuta, tapi kelebihanmu ka bene-bene ko. Hah? Tadi palle pa menonton pelawak. Magi je denre pagaje esso na passo de' mita kuanre. Iya. Magi. Metta na sissa de' nengka usita. Napodang aja ro nangka de'. De' karena mela lasai jolo pasisele ka dua tong anukku, pai matakku na. Ya, na jaja na cucu maneng biasa tukar tama massapi ulu. Usapi ulukku. Iya, Pakmu. Iya, Pakmu. Iya, pada moto ko yolo ka moto. Mage. Berita seda-seda ko le napasedding mariolo. Mage. Ko nita ka. Oh. Betul di Mercedes. Ini apa tuh? Yang mencari ke Mercedes. Mercedes dulu waktu pengantin baru. Saya yang paling pertama di SMS sama Lasuka. SMS ka sappo Lasuka. Aga napoda. Ko kadede kana je laleng kamara malam pertama ya, aga na je upigo nasi tamale menje wite laleng kamara. Ya, pia lete napodakka. Aga napodakka. Raka. Maka si ko suka nasa dua ni nore, de' menje gaga ya tawaku. Nala mana ni kiri kanan, ya ko wenni. Oh. Kalaka aganna mani pe muaneng sematanna mani unyonyo-nyonyo. Iya. Tidak mau cerita lah. Masih di Mercedes itu bisa juga diambil jimat loh. Nah, aga wakkada makanja jimat. Fotona Mercedes pernah menyelamatkan di daerah Siwa. Wettunna maddalu te natama mala balao to galunna. Nali fotona Mercedes, nataro ko tangana galungnge de natama balaoe. Umbi. Oh, tappa makkada metto balaoe, aja mutamang ke senior e. Pura to ya ciceng ulureng moto tudangi monri. Iya, magi, Bang. Sipingi ko lawaoi. Dena tu nalengka sura-sura. Iya, magi iya. Terpaksa ujallokeng Mercedes makkada ka gawa ilurekku, Pak, ini baru rumah sakit. Oh. Sama ka itu, Pak, seru tetap. Ini tuh nak kenapa aja seru mati nang kali ya. Luar biasa. Pura matok kayak napa salama tu sappo. Nah, aku. Oka pompa bensin kita kalasi. Lupa helling ini to tang apa ni tetik gua. Apa di Jumat kada ka Mercedes aja buka-buka helling. Pura pi matu na disaki bensin apa buka. Pas makkada ka Mercedes, oke, nabuka ulari aku bau bensin. Ada alhamdulillah selamat. Oke. Alengi baja 10.000 Mercedes. Ah, iya, alengi, Pak. Apa alena cerita di wajah. Iya, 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 iya. Masih tujuh tu nyawaku mite ke alena silessureng we, we. Tani apa atau kemana yang bali bola yang bicara alena ba makkamaja. Oh, makkonsi-konsi. Oh, iya. Jadi, makkonsi-konsi, jadi dampa-dampa ko, kode pada sipulung iwenni, mau pura pilih mana, kucing apa tuh aja. Oh. Cawe motoko. Aga mua, aga mi mua. Aja, aja dati. Aga mi mua. Ah, reppo-reppo. Mana koro? Mana koro? Mega ko mala semme mucuri timumu. Aci aja mu taliwa aci. Ketua RT ka tu kampung. Akkelo ko jongkero anggota kade pakkelo-kelo lah. Nah, sagian, alo koi malang atas aku nak ka koro prestis tasa salepa. Iya. Mau tiak ketua lagu India.